Kardom pini bertar jigtha pini bertar than bang pi nili puti materon pi aprang si bertar ton pen si pajir midam de aprang bertar kung pi arjigtha Borlang sorong asarama tun pen tim Karbi Anglong apan kachuro Karbi Anglong along tabang paroi sirat thongkep COVID-19 na kisok kelong Nilip constituency habe terorarat non-pon da sarkar penakirap ke tangre. Kabir drama nagar arat atum PHC doko kapita PHC alang long dun mangwelang. Kachi singer pi se kachalang Japan sarkar pen thangra dakirap long dun de. Birtang kung pi arju ponda dapit puthor birtang ton pen cipajir midam sinang. Nilip constituency Borlang sorong asalatum tim Karbi Anglong apan kachuro pajir pon. Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo Borlang sorong asaramaya tumpen tim Karbi Anglong apan kachuro pado. Borlang so borpung arlong woti lapen kang chirnai ke numol momin MLA lakha kresir ke bokajon LSC CM Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council lakha kresir ke Dipu LSC popito rong PMAC nilip constituency lapen Horen Singh Be MP lapen anpata ongdung atuk Borpung Borlang so ararapan matapen kirap dun atum apan tame Borlang so rong asar amayatum kachuro kipi lapen laan so senon kivangji kisung ki boy doanta Borpung Borlang so aradonta kisung ki boy ahut Anta nang cirap dun bom lang po si Borlang so rong asar amayatum aning chethe lapen towar chot kali tolong tamesen kedam kivang joy kia panta nang don pipo po si ning chethe ringki Non penta borpung arlong woti lapen Borlang so araratum aning chetering tiathe kedam kewang joy kepen kedam long polapen langalong ke par iji aphan dolong tanang pipo pusi hadak araratum aning chethe lapenan padanon kewang jilang akirap kechohang dam je hot anta joy kepen nang rabdun popusi hadak araratum pen aning chethe pon News Desk Report News.News Karbi Anglong Kolkanthi constituency kapalo Lal Singh Rompia Rome kar kachi signal pi sarkar penon anta kirap long dun de pinlang. Kedam tang kon ni sarkar chari eta thanga kirap long dun de lang lasinon kedobama sarkar aphansi nang kirap ji aphan choning ridun kwani ajir kiding anta majok along penta kirap long lilang hempen hong ke bar anta monit inut kai ta ripon nang ji lapen barpi bar so kedam lapen mahang kaching modam anta anut ka pregrap dun de pulote damun e lasinon ke dobam asor karaphansi se ke chilang ji aphan kirap chohang don lapen prapjin penang kirap ji aphansi choning ripon pedo News Desk Report News.News Karbi Anglong Pirtialong kacathang klub a coronavirus mate COVID-19 na kiso Karbi Anglong tami ni pai kresir keparni bang ing koi and positive long ponsi rapid antigen test RAT test pen bang prechok RT-PCR test pen bang pli kado kawe bang pharoi sira thongkep an kele laswang bong pen home isolation bang pharoi sira inkoi raketham institution quarantine bang pli migrated bang ke thompusi Karbi Anglong DC pen berta pangdak pon Bureau Reports News.News Karbi Anglong Kabir Dharma Nagara long PHC amo kewang veajok rat kisung nang. Lakha Kresi Langphar constituency ang kang volong komaji pen kahelo kilometer trok Kabir Dharma Nagar arong arat non puan ta PHC doko kapita PHC hem patang tilang penajok lang junlong wangwe Pinpur mela bangso PHC hem kikim lake ningkan isi hini lapuan jot kali bonta ningkan trok senior ke pleng edlo non puan ta labang solang Kabir Dharma Nagar arat long dun delang Kabir Dharma arat arong lake inglong angsong ringwel lapen kivele chiho chisita
feed truck near cap feed truck sir cap an bak tuk nang ji lapen la an tuk den apita long jine long lene la si haladak araratuk labang so phg nang lelo aning cheparong lo bonta non puanta lang long don te la jok aning du green tea lapen prapjin pen labang so kisung phg department pen nang pa jok jiaphan hata keto havar araratum pen choning ripon. News Desk Report News.News Karbi Anglong. Nilip constituency kapalo basa teron aro amekal habe teron non puta sorkar penthang akirap talong dun depin lang. Peningan ningkan inian bak dolo labang suasai ke klaim sita thanga kerap long don delang lasinon ke dogoma sorkar aphan mati tim Karbi Anglong aphan si choning ripon sorkar pen ison bak nang rapason te pusi pachini mati choning ridun lapen labang suasai ke klaim dun lok pen ke rengone pusi mathapon lasi prapjin pen nang rapason te sorkar aphan mati tim Karbi Anglong don aphan ta choning ridun. News Desk Report News.News Karbi Anglong. Pine berta la ponsi kang tonik lo dome thak me kardom.